Ebinto ebi ebibe bi'obokarokari obokanigwe, totware obwanchani, toikaranse na abana baito, na omwana nere moegeri ng'a obokarakari nabo boragoikie atambe. Tokomisi monto korika osoro, osoro nere oyo ore nainwe igaa, okoba obokarakari, omosae naye ekarakari. Ase bosa igo ng'a oikaransete ng'a iga buna buna ribucha ng'ende. Thank you. Mwa apply chibasari bari baikere go apply ba applyire bari bacha go verify ba verifyire abande nimaete bari motenene iga kwanyoretwe obwate emegano emenge inche nanyoretwe omwana one tairaneti mapema abande bateba ng'a yaya sukuru yane teiyo iga. Ase eke giachakire buna giachakire iga, ekero gegochia koera, emechando ekoba nere eyio, otatebe ng'a yaya inche tari ake nimanyete. Aye oteneine ontigerereti, nki otigarerete, nki otigarerete iga? Aye nki otigarerete iga? Thank you. Abande batagete ko. Gososoro mbuya are, gososoro ng'amasansi gose gento gete kobekire kimoganyeti. Nabarorire. Bono ntari koraba amorogoba mwabwatire exercise kiabeire buya rogocha kwaye. Ntangase iga bari institution yabo etari natebire barikwe amarieta abo iga amo na amarieta abo arikwe iga. Tobakere esimi baigorerwe esystem na barabwo babeke ekiagera ngochaka tore korwa chibesa next week. Ntoigwanaine? Egiakabere, baria mwanyoretwe go apply einstitution kere ime, bahati mbaya. Eh, eh, nere gokwana buya? One, two.